Mer hate gesot, mer géinge kuerz iwwer Europa och nach schwätzen. Europa, dat gëtt, ass net méi virun e puer Deeg elo erëm aus dem Hutt gezaubert ginn. Do gëtt elo geschwat vun enger Biergerkonferenz, déi gemeet gëtt, wou dann 45 ausgewielte Lëtzebuerger, zoufälleg ausgewielte Lëtzebuerger vun der TNS-Ilres sollen iwwer Europa schwätzen, nodeem 56,5 Prozent vun de Lëtzebuerger nëmme Jo gesot hunn an de Rescht Neen géint eng EU-Verfassung. Den Nicolas Schmit huet festgestallt, no bal zwee Joer en Déphasage, eng Déconnectioun tëscht Europa an de Bierger. En huet zwee Joer gebraucht, fir déi Feststellung ze maachen. Lo kënnt déi Biergerkonferenz. Här Reding, wat ass vun esou Initiative wéi deenen doen ze halen? Ech mengen, et war de Roby Mehlen, dee gesot huet, an der Zäit, en ass dout, en ass mausdout. Mee et gëtt awer elo déi Reanimatiounsversich, déi gemaach ginn, och mat enger lëtzebuergesch-spuenescher Initiativ, déi jo ferm am Sand verlaf ass. Wat sollen déi? Sinn dat Scheingefechter, déi nach ausgedroe ginn, fir datt mer nach vun Europa schwätzen, oder wat soll Et sinn desesperéiert Versich, fir eppes ze retten, Wat dout ass, et war de Jacques Fenkes, deen an der Chamber gesot huet, Maus dout. A besser kann een dat och net ausdrécken. An ob do zwee europäesch Ausseministeren eng Show ofzéien a Spuenien mat ville Mëttelen oder ob do 45 Bierger an all Land en temps réel paneuropäesch doriwwer diskutéieren, et ännert een näischt méi drun. Et hunn zwee europäesch Vëlker an enger fräier demokratescher Wahl Nee gesot. Et waren der nëmmen dräi, déi gefrot gi sinn, oder véier. All déi aner, déi ratifizéiert hunn, dat gëtt sech ëmmer beflissentlech verschwiegen, war Ratifikatioun duerch Parlamenter. Den Här Schmit ass jo deen, dee seet, jo, 18 Stéck hu Jo gesot. Mee da kuckt awer emol, datt vun den 18 der 16 waren, wou kee Referendum war. Ne? An wier emol nach eng Fro, wéi dann deenen dann ausgaange wier. A Gott sei Dank hunn dann, Gott sei Dank hunn dann aner Natioune gesot, komm mir stoppen elo dee Prozess, wat jo och logesch ass. Déi Verfassung kann nëmmen a Kraaft trieden, wa se unanime ratifizéiert gëtt. Et hunn der zwee Nee gesot an domadden ass et dat. Wat soll, loosse mer déi Leit elo esou laang ofstëmmen, bis datt se Jo soen. D'Madame Royal, déi sot jo awer, wéi se hei zu Lëtzebuerg op Besuch war viru kuerzem, wa si da géing Presidentin ginn, da mécht si de Referendum nach eemol an dann ass si iwwerzeegt, datt d'Fransousen déi Kéier da Jo soen. Villäicht kéinten jo dann d'Hollänner och op déi loufoque Idee kommen, dann d'Leit nach eemol ofstëmmen ze loossen, esou laang ofstëmmen ze loossen, bis datt se dann endlech Jo soen, dann ass se ratifizéiert. Ech mengen, da bleiwen ëmmer nach déi Länner, déi bis elo iwwerhaapt net driwwer ofgestëmmt hunn, wou een da mol muss kucken, wat do geschitt, wat geschitt an England zum Beispill notamment, wat jo eng extrem interessant, interessant Fro ass. Et soll een net un eppes festhalen, wat gestuerwen ass. Ech mengen, Europa ass jo fundamental eng gutt Saach. Mir si jo net géint Europa. Europa huet Vëlker zesummebruecht, Europa huet Fridde geséchert, Europa mat senger Reesfräiheet, der Kapitalfräiheet, der Commercefräiheet séchert a schaaft Aarbechtsplazen. Dat ass eng gutt Saach. Mir si géint dat Europa, wat sech amëscht a Liewesdomäner, déi se näischt ugeet. Mir si fir e geliewtene Subsidiaritéitsprinzip. Europa soll sech ëm déi Saache këmmeren, déi Europa besser ka maachen wéi d'Länner alleng. Mee si sollen awer d'Länner gewäerde loossen, eis gewäerde loossen an eise Saachen. Mir wëllen eis net vu Bréissel diktéiere loossen, wéi mir Wäin ze maachen hunn. Mir kënne Wäin maachen, a verdammt gudden, an dat soll esou bleiwen. An do ass einfach d'Stëmm vun der adr menger Meenung no eemoleg hei am Land, well mer déi eenzeg Partei sinn, déi déi doten europakritesch Haltung anhëlt, an et war notamment, wat mäin Engagement ugeet, den entscheedende Facteur, fir mech fir d'adr ze engagéieren. Ech hunn nach eppes dozou ze soen. Wann een d'lëtzebuergesch Verfassung kuckt, da gesäit een, datt se extrem knapp gehalen ass. Dat ass am Fong och dat, wat vill Verfassungsrechtler kritiséiert hunn, Eng Verfassung muss sech op dat Wesentlecht konzentréieren. Hei ass alles bis an de leschten Detail ausgeschafft ginn. Dat sinn honnerte Säiten. An un a fir sech, d'Leit hu sech jo och domadder net méi kënnen identifizéieren. Dat ass einfach esou en Onsënn, datt een dee ganze Prozess muss nei iwwerdenken, datt ee muss kucken, wou brauche mer Gemeinsamkeeten, déi mer och gemeinsam festschreiwen, an a wou hu mer Saachen, déi leschten Enns an Exekutiounsreglementer oder wat och ëmmer, Accorden, festgeluet gi wéi wat funktionéiert. Mee datt een dat alles an eng Verfassung aschreift, dat ass einfach. Kënnen dann do déi Biergerkonferenzen, déi elo geplangt sinn, den Den ugangs, ugangs Mäerz sinn déi. Spillerei. Jo. Kënnen déi dann dozou bäidroen, datt erëm sech villäicht, datt d'Leit sech Gedanke maachen iwwer Europa, datt mer eis d'Fro stellen, bon, datt mer, Europa gi mer net lass, mer brauchen Europa, mer wëlle jo och deelweis Europa. Vläicht net dat Europa, wat mer elo hunn, mee et muss jo awer driwwer geschwat ginn. Do kënnt en aneren Aspekt derbäi, an dat ass jo deen, dee menger Meenung no ausschlaggebend war, Europa ass vläicht ze vill einseitig op op d'Wirtschaft an esou weider axéiert gewiescht. Mir erliewen haut desaströs Konsequenze vun enger onausgewogener Politik. Dat heescht, et sinn ëmmer méi Leit, déi ënnert d'Rieder kommen, well dat Soziaalt, dat wat am Fong geholl d'Europäer soll vun den aneren ënnerscheeden, well dat lues a lues ëmmer méi ënnert d'Rieder komm ass. Déi Öffnung, ech schwätzen elo aus dem Beräich vun der Landwirtschaft, deen ech relativ gutt kennen, a vum Wäibau och, déi Öffnung, déi esou rapid gemaach ginn ass, wou einfach hei alles a Konkurrenz gesat gëtt zu zu aneren, wou keng Regele spillen, Wa mir is selwer Regeln imposéieren, da mussen déijéineg, déi mat is solle konkurréieren, déi selwecht Regele respektéieren. Dat ass hei, a mer hu jo d'Tentative Bolkestein gesi gehat, wat do probéiert ginn ass, dat hätt is hei alles drënnescht iewescht gekritt. Et ass kee Wonner, datt e groussen Deel vun der Populatioun mësstrauesch ginn ass. An do muss iergendwou e Gläichgewicht kommen tëscht der wirtschaftlecher Entwécklung op där aner Säit an dem soziale Schutz, och dem ökologesche Schutz op där, dann op där anerer Säit. Mer si bei Europa. Ma mir fält dann erëm, well ech, ech muss et éierlech zouginn, e leidenschaftleche Fëmmert sinn, Här Colombera, mer hunn eis am Endeffekt vun Europa och ariede gelooss, datt mer mussen e Fëmmverbuet hunn. Bon, mech stéiert dat elo, 75 Prozent vun de Leit stéiert et net, well se net fëmmen. Mee ass et esou, wéi Europa awer soll funktionéieren, oder op déi dote Manéier soll et net funktionéieren? Soll Europa eis dat, wann ech géif, selwer iwwerloossen? Wa mer elo an de Begrë an de Beräich Santé ginn. Santé, Santé, da denken ech direkt un d'Preventioun. Ech mengen, d'Preventioun vun engem Land, misst d'Land selwer decidéieren, wat Preventioun ass oder net. A mir hunn hei am Land keng Preventioun. Ass den Fëmmverbuet dann awer elo Preventioun? Deen ass jo awer, gëtt jo awer esou verkaf. Gëtt esou verkaf, dat ass Preventioun. Mee wann Der kuckt, sinn zwéi Voleten. Éischtens emol, eise Minister, den Här Di Bartolomeo, huet dann Preventioun grouss geschriwwen, ënner anerem beim Fëmmverbuet. Wann Der awer kuckt, dat ass nëmmen eng hallefhäerzeg Mesure, well d'Jugendlech an der Diskothéik, déi däerfe jo fëmmen. A grad d'Jugendlech, déi sinn jo am meeschten exposéiert, dat si grad déi, déi wa se fëmmen, déi si méi exposéiert dem Alter no an déi kréien spéiderhin jo Kriibs. An anerer Wieder, déi Mesure, déi en do gemaach huet, déi bréngt et net, dat ass nëmmen eng hallefhäerzeg Mesure. Ech ginn lech nach en anere Beispill, dat ass vun der Homöopathie. Hien huet jo déi homöopathesch Medikamenter rembourséiert. Hien huet dat och ganz grouss an d'Fënster geschriwwen, dass hien et gewiescht ass, deen dat gemaach huet. Mee de Problem ass, wann Der dat analyséiert, da gesitt Der, dass déi homöopathesch Medikamenter nëmmen zum Deel rembourséiert ginn, net alleguerten. Dat wëssen déi meescht Leit net. An da komme mer dann zum Problem vun der Alternativmedezin. Dat wär déi Saach, déi an der Preventioun am nootste kéint. Ech mengen, d'Wiese vun der Alternativmedezin ass u sech eng Medezin, déi net schiedlech ass, déi also vun der Preventioun ass ganz no beim Bierger ass. Ech mengen, do si keng Medikamenter, déi verofräicht ginn, keng chemesch Medikamenter. An aner Wieder ginn d'Leit keng Niewewierkunge sichen a si gi manner krank. Mee och do, den Här Di Bartolomeo huet dat matgestëmmt viru 5 Joer, wéi ech do war, hien huet de Projet am Tirang an dee kënnt net eraus.